A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh waac koi dienx taaih daaih muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac orqc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic. Hnamv jienv mbuo oix lomh nzoih laanh mv guangc laanh nyei mbienx jienv doic mingh oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo gorngv taux caux mienh camv fai caux juangc laangc mienh yiem se hnangv haaix nor yiem. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux Cuotv I^yipv Sou nyei, se benx mbuo caux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv, mbuo nyei domh mienh diex maac, mbuo nyei fu'jueiv nyei jauv. Mv baac ih hnoi mbuo oix hoqc taux mbuo caux mienh camv, caux laangz zaangc nyei mienh yiem, se aengx gauh jangv deix jiex daaih wuov nzunc wuov orqc. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac oc. Janx-Kaeqv waac gorngv saa. Saa naaic yaac benx yietc nyungc ninh mbuo heuc buo wuov nyungc, buo fai saan wuov nyungc wuov, da'faam wuov nyungc wuov. Norm baav mungv, norm baav dorngx ninh mbuo maaih gorngv nyei orqc, ninh mbuo gorngv taux saa se benx buo, benx saan wuov joux waac wuov oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz, nzunc mbuo gorngv taux mbuo hnangv haaix nor caux mienh camv yiem, hnangv haaix nor caux juangc laangc mienh yiem duqv njiec. Tin-Hungh njaaux mbuo nyei waac ninh mv zeiz daan gorngv heuc mbuo hnamv ninh, fu-sux ninh, buoqc zaangc ninh. Ziouv yaac maaih waac njaaux mbuo yiem hmuangv doic, yiem mbuo nyei biauv zong, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor zoux domh mienh, hnangv haaix nor zoux diex zoux maac, hnangv haaix nor zoux fu'jueiv. Taux naaiv kang ninh njaaux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor caux mienh yiem. Ging-Sou gorngv taux maiv dungx daix mienh. Daix mienh se benx yietc nyungc domh sic. Mbuo mienh nor maiv nangc gaamv duqv zoux lorqc. Mbuo mienh nyei maengc mv zeiz hungh hec duqv zorqv. Ziouv yaac mv bun mbuo ndongc naaic nyei hec. Ziouv jiez gorn zeix mbuo mienh daaih, bun mbuo caux jienv Ziouv juangc jienv yiem. Ziouv yaac caux mbuo hnoi-hnoi jiu tong gorngv waac. Ziouv hnoi-hnoi daaih lorz mienh, hnoi-hnoi taux huingx daaih lorz Aa^ndam mbuo i hmuangv. Ziouv yaac bun mbuo mienh juangc jienv yiem, mv zeiz bun mbuo mienh benx ga'naaiv-lengh. Weic zuqc mbuo oix zuqc laanh bangc laanh, laanh jouh laanh. Mbuo oix zuqc mbienx doic. Mbuo oix zuqc caux doic, mbuo nyanc haaix nyungc mbuo yaac kuv, zoux haaix nyungc mbuo yaac jorm. Mbuo nziaauc yaac jorm, nyanc yaac kuv, bueix yaac njormh. Maaih ziangh hoc mbuo caux jienv doic yiem, zungv maaih ziangh hoc buoz-njormh, gorngv zuqc waac lungh aav lamh njang, ndaamv muonz jiex nzengc. Mbuo juangc yiem nyei ziangh hoc, mbuo jangx haiz jangx mv haiz fiungc nor, mienh yiem mv yiem haiz jangx mbuo maiv hiuv. Mv baac se gorngv maaih norm hnoi mbuo hiuv duqv gorngv laanh mienh maiv yiem aqv, mbuo nyei hnyouv ziouc ndoqc ziouc huaang. Da'baav mienh mbuo caux ninh mbuo mv zeiz ndongc haaix nyei zuoqc. Mv baac mbuo haaix zanc yaac buatc ninh mbuo jiex jauv, fai biauv nitv jienv fatv nyei, haaix zanc yaac buatc jienv, mv duqv caux ninh mbuo gorngv haaix nyungc waac. Mv baac se gorngv haaix zanc ninh mbuo mv yiem mbuo ndoqc, mv yiem nyei ndoqc aengx ganh nyungc ndoqc. Mv baac se gorngv yiem yiem maaih norm hnoi gorngv, m'dauh mienh mv yiem loh, m'dauh mienh jiex seix mi'aqv, haaix dauh haaix dauh ndortv mi'aqv, mbuo nyei hnyouv liemh zeih huaang, liemh zeih nzauh, weic zuqc ninh mingh mingh yietc liuz maiv haih nzuonx daaih caux mbuo yiem, mbuo yaac mv haih mingh lorz duqv buatc ninh. Taux ziangh hoc mbuo se daaih hiuv duqv gorngv, wuov laanh mienh mv baac mbienx duqv mbuo nyei. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv yiem jienv nyei ziangh hoc, mbuo haiz caeng-caeng ngaeqv-ngaeqv nyei, haiz la'nyauv gormx fiungc aqv, haiz mv maaih ziangh hoc duqv dangh sung-sangv nyei. Mv baac se gorngv maaih mienh dorh mbuo nyei gu'nguaaz mingh fai mbuo nyei gu'nguaaz qiemx zuqc mingh haaix ndau, mbuo bun ninh mingh, mingh hnoi fai mingh muonz, mbuo ziouc hiuv aqv gorngv mbuo za'gengh haiz nzauh, mbuo yaac haiz ndoqc, mbuo yaac haiz huaang. Nyungc baav naaic caux mbuo yiem jienv mbuo haiz mv haiz fiungc lorqc, mv haiz hnangv deix nor. Mv baac se gorngv wuov laanh mienh maiv yiem, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv laanh mienh za'gengh jienv nyei, mbuo haiz jangx taux ninh nyei. Dongh wuov ninh mv yiem nyei ziangh hoc mbuo se daaih hiuv duqv oc. Mbuo nyei biauv-hlen nyei mienh, ziex nzunc mbuo yiem gau guenx mingh mbuo haiz mv maaih haaix nyungc. Haaix jangx yiem mv yiem yaac mv benx haaix nyungc nor, mv baac se gorngv maaih hnoi ninh benx haaix nyungc daaih, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv haiz nzauh nyei, haiz hnyouv huaang nyei. Hnangv haaix nor mbuo cingx daaih haih caux jienv mienh juangc dorngx yiem, maiv zuqc maaih fih nzaeng, maiv zuqc maaih haaix nyungc sic. Mbuo caux duqv doic njiec, caux duqv doic jorm, yiem duqv njiec naaiv se benx longx haic nyei sic. Mbuo gorngv taux Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx daix mienh. Daix mienh se mv zeiz za'gengh oix zuqc nanv jienv nzuqc, nanv jienv cang, nanv jienv congx, mbuo cingx daaih haih daix. Nanv cang, nanv nzuqc, nanv congx daix duqv mienh nyei sin zaangc nyei. Dongh mienh haaix dauh yaac buatc jienv nyei, naaiv se benx yietc nyungc mbuo maiv horpc zuqc zoux. Mv baac mbuo mienh mv zeiz nanv jienv cang, nanv jienv congx, nanv jienv nzuqc mingh taux zorqv mienh nyei maengc. Mv baac mbuo haih daix mienh nyei, mbuo longc haaix nyungc daix? Mbuo longc mbuo nyei m'zing. Maaih ziangh hoc mbuo qiex jiez mienh, maaih ziangh hoc mbuo mv buangv hnyouv mienh, maaih ziangh hoc mbuo longc mbuo nyei m'zing daix mienh. Longc mbuo nyei m'zing hnangv daaih nor haih daix duqv mienh? Longc mbuo nyei m'zing liemx mienh. Longc mbuo nyei m'zing nyapc haeqv fu'jueiv. Longc mbuo nyei m'zing njaatc daaih bun fu'jueiv gamh nziex mv taux fatv. Mbuo longc mbuo nyei m'zing hemx mienh. Longc mbuo nyei m'zing zorqv mienh mangc zaanc. Mbuo zorqv mbuo nyei m'zing naaic gorngv daaih liuz mv cuotv qiex, mv benx waac, mv baac benx yiem m'zing cuotv daaih. Mbuo yietv mangc m'zing mbuo ziouc hiuv duqv mv dauh mienh maiv oix mbuo. Mbuo buangh jiex nyei fai? Maaih deix domh mienh, ninh mbuo mangc mv jiex fu'jueiv, ninh mbuo mv gorngv waac bun domh mienh haiz. Ninh mbuo yietv buatc mbuo, ninh mbuo njaatc m'zing haeqv mbuo, zoux bun mbuo maiv doic mingh taux fatv. Oix zuqc simv jienv ninh mbuo nyei biauv, simv jienv ninh mbuo nyei dorngx. Naaiv se mbuo longc m'zing daix mienh. Weic maaih yietc nyungc mbuo haih longc daix duqv se mbuo nyei nzuih, mbuo nyei nzuih baengx. Hec duqv daix mienh yaac daix mienh mun jiex se nzuih baengx aqv. Mbuo nyei waac, mbuo gorngv nyei waac hnangv cang hnangv congx nor biu mingh nzopv mienh nyei mba'nziu. Mbuo daix mienh, mbuo mborqv mienh, gorngv baamz mienh, gorngv ziqv mienh, mbuo hemx mienh, mbuo dorh mienh daaih zunh, zunh taux mienh nyei mengh dauh waaic nzengc. Mbuo nyei nzuih baengx, mbuo nyei waac gorngv cuotv daaih benx domh congx, bungx yietc nzunc bun mienh mv maaih yietc nyungc zengc aqv. Longc nzuih daix mienh, longc nzuih houv waac. Mbuo gorngv cuotv daaih nyei waac maiv zeiz waac mbuo yaac gorngv. Maaih deix longc nzuih ndouv zioux. Mbuo longc mbuo nyei nzuih zoux ziex nyungc. Haaix joux waac mun jiex, haaix joux waac dongh wuov hniev jiex, yie ziouc gorngv bun wuov dauh mienh. Lengc jeiv nyei mbuo nyei i hmuangv mienh, yietv qiex jiez nyei ziangh hoc, mbuo ginv mbuo nyei waac orqc. Mbuo mangc gaax haaix joux waac, mbuo hnamv daaih haaix joux waac mun jiex, mbuo gorngv joux waac mingh nor za'gengh nzopv zuqc ninh nyei mba'nziu, za'gengh bun ninh ndingh ndingv nyei ziouc daic wuov zanc naaiv nor, mbuo ziouc lorz wuov joux waac daaih gorngv bun ninh. Gorngv liuz mbuo za'gengh haiz hnyouv kuh yiem. Ninh gorngv yietc joux daaih, yie oix dau 10 joux mingh, fai mienh gorngv 10 joux aqv, yie ginv yietc joux dongh wuov laengc jiex doqc jiex wuov joux waac, gorngv yietc joux mingh biu cang haiv jangx, zorqv naaic diuh cang-forng naaic dorh mingh ziemx ndie laengc daaih, buonv bieqc mienh nyei hnyouv, buonv bieqc mienh nyei mba'nziu, zoux bun ninh laengc jienv wuov dauh mienh nor, mbuo ziouc haiz jangx mbuo hingh mi'aqv nor. Naaiv mbuo mienh zoux nyei sic. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih, oix hnamv dingc meih ziangh fai zuqc daaih lengc ganh Ziouv nduqc dauh. Tov Ziouv dorh jauv yienv jienv yie mingh nitv jienv meih Ziouv, kouv fai njien-youh, laengz ganh dingc meih. Buangh nzengc a'hneiv yietc se zoux meih nyei bou. Tov Ziouv haih yie heuc nyei sin qiex, baaux nzung nzengc meih, oix taaih ginv meih, baaux ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem gomh buangh longx ndie. Longc nzengc sing-qiex baaix ceng heuc Ziouv yiem yie nyei hnyouv, zoux meih nyei nouh, laengz fu-sux meih. Buangh nzengc a'hneiv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv haih yie heuc nyei sin qiex, baaux nzung ceng meih, oix taaih ginv meih, oix taaih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem gomh buangh longx ndie. Longc nzengc sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv yiem yie nyei hnyouv, zoux meih nyei nouh, laengz fu-sux meih. Buangh nzengc a'hneiv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux caux laangz zaangc mienh yiem. Ziouv gorngv mbuox mbuo maiv dungx daix mienh. Maaih deix ziangh hoc mbuo daix mienh mbuo maiv zuqc longc cang congx, maiv zuqc longc nzuqc. Mv baac mbuo longc mbuo nyei m'zing, longc mbuo nyei nzuih, mbuo gorngv nyei waac haaix joux mun, haaix joux waac ciouv jiex, yie bungx wuov joux waac mingh daanc mienh, bungx wuov joux waac mingh nzopv mienh. Nzopv yaac za'gengh mangc ziangx nyei, ninh mbuo buatc nziuh gorn nzopv bun ninh mbuo za'gengh yiem mv duqv wuov nyungc wuov. Naaiv mbuo baamh mienh zoux nyei sic, zoux bun mbuo haaix jangx mbuo henv jiex, mbuo yaac nernh jiex wuov dauh wuov. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo caux mienh aqc duqv yiem, weic zuqc mbuo longc nyei nyungc-nyungc mbuo caux mienh daav win. Aengx maaih yietc nyungc mbuo haih longc daix duqv mienh nyei se longc mbuo ganh nyei buoz. Mbuo dongz buoz zoux nyungc-nyungc bun mienh mun nyei. Maaih deix mbuo longc daaih nuqv mienh, nuqv mienh nyei hmien baeqc hemx mienh. Dorh buoz dorh m'zing dorh nzuih baengx gapv jienv mangc ziangx wuov dauh mienh, horngh taux wuov dauh mienh mv maaih jauv cuotv, gorngv taux wuov dauh mienh jomc jauv. Mbuo nyei buoz maaih deix mbuo longc daaih mbaix mbuoqc zaangh taatv haeqv mienh. Mbuo longc daaih nanv congx bungx yunh faaux lungh haeqv mienh. Maaih deix mbuo longc daaih dopc ga'naaiv bun mienh mangc. Mbuo zorqv mbuo nyei buoz mingh zoux ndo waac, haaix nyungc yaac baac zoux liuz bun mienh waaic. Maaih deix mbuo longc mbuo nyei buoz mingh baeng mienh nyei ndeic-nqenx nyei wuov dongc cuotv mingh, suiv bieqc mingh, bun mbuo duqv nyanc deix ninh mbuo nyei ndau. Maaih deix mbuo longc mbuo nyei buoz mingh zoux bun mienh nyei gaeng-zuangx waaic, bun mienh zuangx cuotv daaih nyei biouv, mbiauh, ga'maeqc, fai sopc lo haaix, ga'naaiv dorn dengh deng nqoi biangh dengh deng cuotv biouv, mbuo longc mingh gaeqv mienh nyei ga'naaiv. Mbuo longc mbuo nyei buoz hoic mienh. Maaih deix mbuo longc mbuo nyei buoz nuiv mienh. Naaiv se mbuo longc buoz daix mienh. Mv zeiz baeng zaqc, mv zeiz mangh zaqc nyei zoux. Mv baac mbuo longc naaiv nyungc sic zoux daaih bun mienh mun duqv lauh, ndie yaac zorc mv taux, ndie-sai yaac mv haih mangc taux norm dorngx. Weic zuqc naaiv benx mbuo mienh hnyouv mun nyei jauv. Haaix dauh duqv hnyouv mun nyei naaiv nyungc baengc, naaiv nyungc baengc se maiv zeiz mingh lorz ndie-sai zorc duqv longx. Oix zuqc duqv kuv waac, duqv kuv doic, liuz duqv Ziouv nyei kuv fienx, cingx daaih haih zorc duqv naaiv nyungc baengc nongx. Dauh baav mienh butv baengc se mv zeiz gorngv laaix haaix nyungc ga'naaiv. Laaix ninh mbuo nyei hnyouv hnamv camv, laaix ninh mbuo nyei nqorngv-famv corngh zuqc maiv benx nyei sic, dongh ninh mbuo haiz daaih nyei jauv ninh mbuo za'gengh aengx zorqv daaih nzamc ziex nzunc ziex nzunc, nzamc taux ninh mbuo ganh haiz jangx deix sic gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo. Jiez gorn maaih diqv dien douh fing, mv baac meih ganh aengx mingh zorqv biaaix, zorqv ndiangx-nqaai, zorqv ndiangx-zaa mingh gapv gapv jienv, meih ganh aengx buonc buonc taux ninh zieqc daaih. Mbuo nyei baengc ziang naaic yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei sin, aqc duqv zorqv maiv cuotv. Cuotv liuz naaiv deix mbuo aengx longc haaix nyungc haih daix duqv zuqc mienh? Mbuo haih longc mbuo nyei zaux. Mbuo nyei zaux mbuo haih gaanv jienv mingh lorz biaav, gaanv jienv mingh lorz congx, gaanv jienv mingh lorz mba'mborng, gaanv jienv mingh zorqv haaix nyungc yaac baac zorqv daaih bun mienh. Se gorngv mbuo caux mienh camv, mbuo nyei hnyouv hnangv nor laic, mbuo mienh gorngv njimv ndaauv. Haaix nyungc yaac baac njimv ndaauv mbuo maiv doic taux fatv, zeiz nyei saah? Se gorngv oix taux fatv, meih zuqc maaih ga'naaiv beu jienv meih ganh, meih se daaih mingh duqv fatv. Se gorngv meih mingh fatv, meih ziouc mun. Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv, maiv dungx hnangv naaic zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux liuz nor, mienh nyei muoz-doic yaac maiv a'hneiv mbuo, mbuo ganh yaac maiv maaih doic. Weic naaiv, ninh gorngv meih mbuo oix zuqc hnangv caux yietc zungv mienh yiem se hnangv ganh nyei muoz-doic, maiv zeiz hnangv nor daav win daav wangv. Meih mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo se daaih haih caux mienh camv yiem, se benx ndo waac kuv doic. Dongh naaiv deix da'faanh mbuo maiv daix ninh mbuo, mbuo aengx daaux nzunc daaih hnangv haaix nor zoux se daaih haih caux jienv laangz zaangc mienh yiem duqv njiec, caux jienv mienh camv yiem nyei ziangh hoc yiem duqv jorm. Haaix zanc wuov dauh mienh yiem mbuo haiz maaih Ziouv, mbuo yiem haaix ninh mv mingh mbuo haiz maiv lamh kaux dorngx. Mbuo mingh taux haaix ndau buatc naaiv dauh mienh yiem wuov, zoux bun mbuo haiz hnyouv baengh orn, hnyouv kuh yiem, haiz maaih Ziouv nzengc. Mbuo yiem haaix ndau nziaauc yiem go nyei buatc wuov dauh mienh taux fatv, mbuo haiz hnyouv maaih kuv doic nzengc. Mbuo benx zuqc nyungc mienh nyei fai? Se gorngv mbuo oix daaux nzuonx daaih, mbuo mv longc mbuo nyei m'zing, mv longc mbuo nyei nzuih, mv longc mbuo nyei buoz-zaux mingh daix mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo nyei m'zing, mbuo oix zuqc gorngv kuv waac, mbuo maiv zeiz longc qiex cuotv daaih. Mv baac benx yietc nyungc mienh yietv mangc mienh ziouc hiuv duqv gorngv, mv dauh mienh nzauh mbuo, mv dauh mienh a'hneiv mbuo, mv dauh mienh caux mbuo zoux kuv doic. Mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo korv-lienh ninh mbuo, mbuo oix ninh mbuo caux mbuo benx cien nyei muoz-doic, mv zeiz la'guaih zoux nduov mienh. Mbuo mangc mienh nyei ziangh hoc, haih maaih nyungc baav dongh mienh mangc duqv cuotv nyei gorngv mbuo hnangv haaix nor. Mbuo hnyouv mun nyei ziangh hoc, mbuo oix nyiemv nyei ziangh hoc, Mbuo nyei m'zing siqv wuom-mueic cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yietv mangc mbuo hiuv duqv gorngv naaiv laanh mienh maaih nyungc baav dongh waac zoux bun ninh hnyouv mun, ninh nzauh, ninh oix nyiemv. Fai nzunc baav mbuo mangc ninh mbuo, buatc ninh mbuo gamh nziex, mbuo yaac hiuv nyei. Nzunc baav mbuo buatc ninh mbuo mv buangv hnyouv haaix nyungc, mbuo yaac mangc duqv hiuv nyei. Mbuo nyei nzuih, mbuo longc daaih gorngv kuv waac, orn mienh nyei hnyouv, caux mienh zoux kuv doic. Mbuo mv dungx dorh mienh nyei jauv dorh mingh la'guaih douc bun mienh muangx. Mbuo hiuv nyei jauv camv, mv baac mbuo gorngv nyei waac maiv zuqc camv. Mienh nyei sic yaac mv zeiz nyungc-nyungc meih oix zuqc hiuv nzengc. Meih hiuv nyei 100 nyungc, meih ginv jienv gorngv yietc nyungc gaux aqv, se gorngv tengx duqv zuqc mienh. Se gorngv meih hiuv 100 nyungc, meih gorngv 100 nyungc, meih gorngv nyei waac za'gengh ceix duqv zuqc mv laanh mienh nyei fai? Fai tengx duqv zuqc ninh nyei fai? Fai mbuo gorngv mingh haaix jangx douz laanh lomc nor, zoux bun wuov dauh mienh zuqc mun, zuqc baaic hmien, dingh sekv nyei. Ging-Sou gorngv, da'faanh mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc se mv dungx ko lo. Sekv-sekv nyei yiem se funx gorngv dauh mienh guai aqv, maaih cong-mengh aqv. Mbuo zuqc benx naaiv nyungc mienh. Mbuo nyei buoz mbuo zuqc ken mienh jiez sin daaih. Mienh mv maaih qaqv nyei ziangh hoc mbuo zuqc qam mienh, oix zuqc hlorpv mienh, oix zuqc piun mienh. Mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc baav mienh, tengx mienh, tengx mienh zorqv ga'naaiv, tengx mienh zoux gong, tengx mienh cunv ga'naaiv, zoux nyungc-nyungc dongh waac haih tengx bun mienh faang mbienc nyei jauv. Mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc yaac baac guaaih daaih nyei nza'hmien, ndui jienv yie nyei nza'hmien. Hnangv nor zoux se douh ganh duqv longx nyei mienh. Mbuo nyei zaux mbuo yaac zuqc jienh jienv. Mingh haaix diuh jauv yaac baac mbuo zuqc jienh caux mienh njien-youh baengh orn nyei ginv kuv jauv yangh. Horpc zuqc tengx mienh nyei ziangh hoc maiv dungx zoux qaqv jaaix. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, mbuo maaih hnyouv oix caux mienh jiu doic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc dongh waac hnangv Yesu gorngv nor, yie oix mienh hnangv haaix nor zoux bun yie, yie ziouc oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mv zeiz gorngv hnangv wuov nor zoux bun mienh hnangv, oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh ndaangc. Zoux bun mienh ndaangc, mv dungx kungx zueiz jienv zuov. Ninh mbuo mv zoux ni, taux ih zanc yaac mv buatc ninh mbuo ni, zoux hnyungv ga'naaiv yie zuqc zoux ndaangc? Yie mv qiemx ninh mbuo nyei zaeqv. Ninh mbuo benx haaix dauh? Ninh mv zeiz nyei hungh, ninh mv zeiz nyei maa, ninh mv zeiz nyei die oc. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, mbuo nyei hnyouv za'gengh hnamv duqv laic nyei. Ba'laqc hnamv duqv cimx jiex ndaangc, mbuo a'duqv maaih kuv doic. Mbuo zuqc maaih hnyouv nzie mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zorqv mienh daaih funx benx mbuo nyei cien-cien nyei muoz-doic. Mbuo ziouc maaih naaiv nyungc hnyouv, oix zuqc koi mbuo nyei hnyouv jangv nyei za'gengh nzie mienh. Hnangv mbuo loz-hnoi nyei mienh gorngv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, hnangv deix nor ndaauv, hnangv deix nor jangv, ndongc koiv, za'gengh ndaauv, za'gengh jangv yaac za'gengh ndo nyei, nzie mienh, daaix mienh, tengx mienh. Mbuo nyei maengc ziangh daaih maiv zeiz ziangh weic mbuo ganh. Mbuo oix zuqc ziangh daaih tengx mienh, ziangh daaih weic bun mienh bangc duqv zuqc nyei. Mienh mangc mbuo se benx maaih lamh longc nyei mienh, mv zeiz gorngv la'guaih ziangh jienv wuov tauv jienv qiex yietc nyungc yaac bangc mv zuqc. Hnangv nor nor mbuo maiv haih zoux kuv doic. Mbuo juangc laangz baeqc baeqc juangc, cuotv liuz bangc mv zuqc se aengx daaih hoic mienh. Se gorngv meih hnangv nor zoux, naaiv se kuei zuqc meih ganh caux meih ganh nyei fu'jueiv. Weic zuqc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se hnangv mbuo hlaax nyim nor. Mbuo hlaax cuotv mingh, dieh hnoi nyim ninh cuotv daaih, mbuo ziouc duqv nyanc wuov nyungc ga'naaiv nyei biouv oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Korv-fiqv haic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih qiex jiez, maiv maaih nzorng mienh nyei hnyouv. Zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo mienh muoz gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc faix. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx. Nyiemc ganh zoux faix, zuqc buangh nzorng mienh nyei hnyouv. Dongh gorngv zuiz hoic bun mbuo mienh muoz gorx-youz, guangc ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc douh longx oix zuqc maiv hnyouv hnamv ndaauv, kungx maiv korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah waac. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc douh longx oix zuqc maiv hnyouv hnamv ndaauv, kungx maiv korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。 P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000.